mengatasi transmisi yang ngorok. Masalah. Sepertinya bearingnya yang kena, kita ganti bearing seal, dijamin bunyinya hilang. Lanjut kita bongkar.
Kita buka gigi yang atas, gigi penghantar. Ini kelahar press kopling. Nah, ini biasanya kalau dia sudah kena atau minta ganti, posisi mesin nyala gigi netral, dia ada bunyinya ya, ada suara aneh, ada suara yang tidak biasa. Pada saat ditekan kopling, dia hilang. Ini bunyi di kelahar kopling, ini perlu diganti. Oke, lanjut kita bongkar kelahar depan. Biasanya penyebab bunyi ngorok itu kelahar depannya bermasalah. Udah parah bener, kelaharnya goyang. Nah, ini kita buka dulu baut ini. Di sini ada seal. Ini udah bocor sealnya nih, oli udah keluar semua nih. Kalau nggak bocor ininya bersih. Ini udah kotor oli semua nih. Oh, sealnya udah nggak ada, udah hancur. Dikarenakan laharnya udah godak. Nah, ini yang harus kita ganti. Ini udah godak, udah kasar bener suaranya. Inilah penyebab bunyi ngorok pada saat transmisi berputar. Gigi 1, 2, 3, 4 semua ngorok, termasuk mundur. Pada saat kita gas, kita lepas gas, ngoroknya tambah kuat.
Inilah penyebabnya. Kita ganti, paling harganya sekitar 150-an yang bagus, yang biasa sekitar 85. Sealnya kita ganti juga. Seal ini ukurannya 25 kali 38 kali 6 atau kali 7 bisa. Nomor kelaharnya N6206 6206N. Ini transmisi kijang 3K atau transmisi Corvette manual. Oke, lanjut, kita buka bearingnya, kita ganti yang baru, kita belikan dulu. Setelah kita pasang, kita lihat hasilnya di video berikutnya. Terima kasih.